derecha, si no la cagamos, ¿Cómo es una curva en cuál era? ¿Te acordás donde les hablamos a ellos? Este perro tiene que bañar libre. ¿Qué? Pero está feliz. Pero era a la izquierda, weón. A la izquierda donde agarramos. Pero, o sea, Yo lo coloco, yo lo coloco. ellos seguimos bajando y luego era a la derecha. Ah, después de donde nos retrocedimos. Sí, que subimos y luego fuimos a bajar. Ok. ¿Estamos? Vale, Alejo. Vayan entonces. ¿Yo? No, que va con eso. Va a usted, Alejandro. Es la cara. Te sigo. Buena, Grace. ¿Todo bien? Todo bien, todo bien. ¿Subieron todos o no? Sí, los demás se quedaron abajo. Ah, ya. Ahora vamos a tirar águila. Buena. ¿Se lanzan con nosotros? Dale. O sea, ¿vamos detrás? Sí. ¿Estamos o no? Hola, hola. Para. ¡Para! Opa. Hola, hola. No.
Hola, hola. Upa. No. Mira, preocúpate de la técnica, siempre la velocidad de la velocidad va a venir junto con la velocidad. No te emociones. ¿No nos emocionamos? ¿Estamos listos? Dámosle, bueno. Bien. Hágale, papi, hágale, estírese. Dale, dale, dale. Dale, dale. ¿Qué va a pensar? Gracias. Upa, upa, perdió punto en el mundial. Hola, hola. Me siento como en el mundial de downhill, weón. Hola, gracias.
Hola, hola. Hola. ¿Queda bien? Sí, vienen varios. ¿Y qué tal? Buena. Sin matarse. La idea es esa, ir firme. Yo los he visto sacarse la chucha. Estoy pero... Buena, profe. Hola. Hola. Dale. Cuidado, parece que le pasó. ¿Están todos? Ya, tranquilo, tranquilo. Buena, viejo, buen ritmo. Buena, buena, sí, sí, estuvo buena. ¿No? ¿Estamos? Vamos pues.
Salvé.